Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Авӑн уйӑхӗнчи суйлава хатӗрленсе паянхи куна Чӑваш Енри сасӑлав лаптӑкӗсен ҫурринче сӑнав камерисем вырнаҫтарнӑ. Кун пирки регионти тӗп суйлав комиссийӗ пӗлтерет. Пӗтӗмпе республикӑра 1108 суйлав участокӗ ӗҫлемелле. Пин ытла ҫын сасӑлава хутшӑнма пултаракан лаптӑксенче икшер камера вырнаҫтараҫҫӗ. Ун пекки 350 участок пулать. Вӗсенчи лару-тӑрӑва онлайн мелӗпе сӑнама пулӗ. Ытти 758-ӗшӗнче видео ҫырӑнса пырӗ. Камерӑсем мӗн ӳкернине пӗтӗмпех халӑх сӑнавӗн центрӗнче курма пулӗ. Вӑл оперӑпа балет театрӗн нумай функциллӗ залӗнче вырнаҫать. Сакӑр пысӑк монитор ҫине килсе тӑракан видеона уйрӑммӑн уҫса тата ҫавӑрттарса пӑхма май пур. Ҫыхӑну тытӑмӗнче тӑрӑшакансем халӗ кашни суйлав лаптӑкнех сӑнав камерипе тивӗҫтереҫҫӗ. Ку ӗҫ авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗшчен пырать. Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта, сӑмахран, ҫак ӗҫ вӗҫленнӗ те. Эпир суйлава хатӗр. Сӑнав камерисем ӗҫлеҫҫӗ. Суйлав вӑхӑтӗнче вӗсем 3 кун талӑкӗпех ӳкереҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫак вӑхӑтра пулмаҫҫӗ пуль тесе шанатпӑр. Суйлава килекенсене тӗнчипе алхасакан усал чиртен сыхлассине те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Комисси хастарӗсем пурте маскӑпа тата перчеткепе пулаҫҫӗ. Ҫийӗнче ятарлӑ халат, питне хӳтӗлев экранӗпе хуплаҫҫӗ. Сасӑлава хутшӑнакансене вара уйрӑм ручка параҫҫӗ. Пӗлтӗр те эпир пандемия вӑхӑтӗнче суйлав ирттертӗмӗр. Ун чухне республика Пуҫлӑхне суйларӑмӑр. Ҫав опыта усӑ курса кӑҫал та сасӑлав йӗркеллӗ иртессе шанатпӑр. Ҫын сывлӑхӗ пирӗншӗн чи пахи. Ҫирӗп йӗркесене пӑхӑннӑ май суйлава ятарласа 3 куна тӑсаҫҫӗ. Ҫакӑ халӑха чир-чӗр ҫакланасран сыхланма пулӑшӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.